Kinumpirmar ni City Administrator Noreen San Luis Luti tatapuson sanaan kasiributan sa Peña Francia Festival ngunya na Setyembre, dangan pupunanaan patrabaho kan JMR Coliseum. Nasa proseso naman ang bidding para sa kontraktor kan proyekto. May report si Joel Solina. Mapupuuna na ang rehabilitation o redevelopment project kang JMR Coliseum. Ini makalisa na kang magiging kasibutan sa Peña Francia Festival ngunya na taon. Ini ang kinumpirma ni City Administrator Atty. Noreen San Luis Luti kung saan nasa proseso na ning pagbidding para man makakuha na ning mga kontraktor na matrabaho kang proyekto. Marurumduman 500 million pesos na pundo ani sa national government ang pinag-turnover ni Presidente Ferdinand Marcos Jr. para man sa rehabilitasyon kang JC Robredo Coliseum. Unsain ang 450 million digdi gagamiton sa proyekto. Dangan ang tatadang 50 million pesos para man sa pagbakala ning mga kinakaipuhang mga heavy equipments para man sa city government. For bidding na siya, ibibid out na siya. Halaton lang si pag-finalize ta medyo komplikado kaya tadakulaon si project 450 million. So once ma-finalize, ipopost mi si TOR and we will be accepting mga bidders na. Hopefully by next year, kumayo ning mga unusual na mga mangyari, siguro mga last quarter of next year baka okay na ang JMR ta. Sinabi ni City Administrator Atty. Noreen San Luis Luti na apwera sa iba pang mga projects para sa syudad. Nakapokus manan sa iyang opisina sa redevelopment project kang JMR Coliseum. Basado man sa naging direktiba sa iya ni Alcalde Leni Robredo, ngaring masiguro na may implementar ini urog ng dakulang pundo ang ipinagtagama para man pakarayon ang nasambit na pasilidad. Si instruction si Mayor Leni sa kuya, di man nagbago itong sa mga pig-download ng mga projects na dapat maitulak. Ito si focus ko ngayon. In fact, kahahali ko lang sa procurement sa baba. Duman ako naabutan ng ibang interview. Tapos sinisiguro ta na gabos maitulak na on time itong mga projects. Primarily duman itong JCM Robredo Coliseum, sa MT Villanueva, itong mga procurement ng mga heavy equipments. So, duman kita nakafocus mo niyan. Marurumduman na kabali sa redevelopment plan kan JMR Coliseum ang daipagira sa outer structure kaini na iyo ang nabislong itsura kang istruktura. Alagad kinakaipuan sa naning repairs sa luwas dangan i-implementar man ang major na rehabilitation sa internal structure kaini na pirang dekada namang nakatugdok para man sa mga danakulang sports events as in indoor activities. Gabali man digdi ang pagkakaigwaning water impounding station sa JMR Coliseum komo namumugtak ini sa bahaon na lugar. Marurumduman na kang makaulay ni Mayor Leni Robredo si DPWH Secretary Vince Dizon pirang mga may ngaran na mga darakulang construction firms na expert sa siling na proyekto ang dapat na makuha kang lokal na gobyerno para man mahaman ang modernong sports facility na pwede pang magamit bilang evacuation center tuyong igwaning kalamidad. Para sa Nagangunyan, Joel Solina. Ika ako kita ang Naga. Ang tabayan ang iba pang impormasyong may kinaaraman sa Lambang Nagenyo. Ang Nagangunyan, sa ngaran kan sa Kuyang Pag-iriba sa Public Information Office na pinamamayuhan ni Jason Nyola. Ako si Riza Mostar Santos. Diyos mabalos.